To ami khan to petrol pump te ahina ase de. Paramedical side para rasta nami na nai. Dimapur jala rasta phale. Second wala petrol pump. To etia condition to ena ase sabi na, gari to over line petrol lobole ahina. Sob manu panic kuri ase de, petrol napabo koa to. Olop din moi na petrol. Tushi, petrol dhali ulaise? Oi, 2 liter liu alo na. Puisa bi nai. Thik ena time te situation bi bia hoi jaise. To 2 liter liu, tanki to full nokuribo. Aru kunba manu comment section te koi thakibo. Like, daba khan te luina, extra luina bi rakhibi na bi koi thakibo. Hoile bi eku tina puisa ase to puisa. Aru ami khan daba khan te fill kurina extra petrol luina jaise koile to dusra manu khan kunba khan to emergency te hospital khan te jabole petrol nathakile to jabo naparibo. Duba manu alak ki bhabibo lage. Ami khan nijor kini selfish bhabi na, like, ami khan ma la tanki full kuribo, aru daba te lobo ena start hoise koile to dusra manu lage ami napai jabo, duba ekjon jon ke bhabna kuri dibi. Etu ase. Aru jaina petrol dia manu ke bi update dibo apni ke. Kina hobole ase ami khan la situation, taki hudi sabo par. Chalo, chalo. Apni khan etu petrol bon hobo koina ase, etu apni khan bi eku koi dibo etu la side te. Petrol tu kiman deri bon hobole ase na abi? Oh, malum nai. Eku nai na, chance nai na petrol pabole bishi de tu na. To manu khan petrol lobole aam de daba daba loina dikhi ase to. To apni khan daba de bi di ase? Nai. Tanki full kurina daba de bi di ase? Nai. Daba to nidie na. Bole ami khan dikhi hisab te to daba daba loina ja ase kunba khan na. Chalo, thank you. So right now we are in Jotsoma petrol pump. To Jotsoma la petrol pump to aji to khali dikhi ase yate. To huda hudi kuri sabo petrol pabo na napabo yate bi. To paise koile to apni khan yate bi ena lobo paribo, huda hudi kuri sabo par. আগতে বন্ধ কৰিছে, অলপ ৰিজাৰ্ভ ৰাখি কিনে আছে। হয়। আচ্ছা, অলপ diesel অলপ ৰাখি না আছে। ডিজেল, পেট্ৰল অলপ ৰিজাৰ্ভ আছে, ছাপ্লাইৰ কাৰণে না। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। To tahan to bon hoise koa ase. Olop reserve rakhi ase koise, diesel aru petrol supply kini na tahan. To upai nai. Yate bi napabo. To jaga jaga te apni bi dikhi ase. Sob jaga te petrol khatam hoi jai ase de. Ami etia petrol hala jaga te he thakishe de last. To, like, taxi chola manu khan to lagi jai de. Scooty khan, taxi khan chola khan na. Tahan to lagi jai petrol. Tahan to olop to reserve rakhibo lagi jai. Kile etu para pet pale ase. Hoile private chola manu khan daba daba loina ana utha dikhi ase. Etu para morom kurina alag manu khan ki bhabna kuri dibi. A few moments later. Ami to news reporter bi nohoi. Aro news la channel chola manu bi nohoi. To kunba to bhabi thakibo, like, ena petrol pump te jaina huda hudi kile kuri ase na, ena bhabna kuri thakibo. Hoile bi ami bi ekta citizen mon dikhai, etu dikhai to. Etu para ami aji inquiry khan luishe. Kile kunba khan to petrol to bottle bottle te loina, jug le eman bishi bishi loina ena bhata kurina ja ase. To kunba khan to nupunchi na petrol pump te sob khatam hoishe de, almost all khatam hoishe. To kunba khan to napai na bi jai ase. To etu dikhi na mon dikhai na he ami etu, like, tahan ke question hudi ase. Aro aji morning te ami gas khatam hoina ami bisabole jaise de gas. To gas bisabo ja to koti jaga te bi napai. To around 3 hours ena bisai na ami Lower PWD phale ekta gas paise de. Ami bi card pa nacholai, black pa cholai. To apni bi janibo bishi manu khan bi black pa cholai thakibo. To 1500 mangi ase etu gas black pa lobole. To dam to sabi na eman bishi aro pabole napare, pai napai, manu khan pa sob lui luishe koa ase. Etu nishina thakia manu khan to ena la situation time te to bishi manu to chawal hobi, sabji khan hobi, sob ek bar bishi bishi purchase kuri ase. Hoi, ami bi etu to ki koi dibo? Tahan puisa thaki ase, tahan kinibo pari ase. Hoi, tahan kini ase. Hoile bi ami khan nishina middle class manu khan, aro kunba khan to hajira kurina kha manu bi ase. To ek bar stock to kinibo napare. To olop olop hi kini na khai tahan. To ekta bosta lobole jam de chawal nai dukan de. Ena la bi hoi ja ase chawal. To manu khan to panic kura start hoise. Usule kobole to panic chawal khan to pai jabo koa ase de. Panic kuribole kam nai koa ase. Chawal khan to pai jabo. Hoi, dam bi olop extra hoina pabo pare. To manu thakia manu khan to sob kini loi ase, ek bar stock kini loi ase. To morom kuribi nathakia manu khan ke bi, nathakia manu khan ke bi manu ase, tahan bi survive kuribo lage. To kinile bi ekta sab kini na tahan ke bi rakhi dile bhal. Ena panic nokurile bhal. Kile apni khan thakia manu khan hi survive kurile nohoi to, nathakia manu khan bi survive kuribo lage. Nathakia manu khan para hi farming khan kuribo, nathakia manu khan para hi chutu mutu kam kurina apni khan bi profit pai to. Etu para ekjon ekjon ke morom kurile bishi bhal. Ami khan etia ena situation bia te thakia to sob etu landslide, rasta bon hoise ami khan la. Etu Phisama aro Kherema la jaga majot te rasta bon hoi jai kene ami khan sob manu tu dukh pa ase de etu. Aro manu bishi manu tu government ke blame kure, rasta thik nabana para ena hoise. Etu sob government la fault ase, ena bi golti di thake. Hoile bi tahan ke janai dibo mon jai toh, etu khali government la fault nohoi. Natural calamities toh happen hoi thake, toh rasta khan toh ena bon hoi jai. Etu moikhan bi understand kuribo lage. Aro kunba jaga khan te toh moikhan etu engineering work khan, contractor khan etu rasta banabole lua khan thik kam nokura para ena hoi ase. Kile moi jana tak toh, khobor pa tak toh, rasta te mati filling dibo, ena black topping kuri dibo. Ena kura bi bishi dikhi ase cases. Aro ami khan bi Dimapur te jai thake, etu landslide happen howa te Dimapur rasta cross kura te mati toh ena khula dikhi na ami khan bi bhoi khai na sai thake. Ekdin toh landslide hobo de koina ami khan bi etu predict kuri thake. Toh etu predict kura toh osa la bi hoise. Toh rasta khundi ase koile toh wall toh bhal para uthai dile bhal. Ena mati toh kacha nacharile bhal. Kile mati kacha charile landslide hobole ase toh, happen hobole ase toh. Toh jani jani na kura nishina bi hoi jai. Etu para corruption toh ami khan para change kuribole ase de. Etu para leaders khan kiman jun sa ase, morom kuribi, corruption nokuribi, kile apni khan hi loss ase. Kile ekdin toh apni la ama baba, apni la bhoni, dada khan cross kuribole ase. Toh etu cross karne mati giri na tahan la life jaile toh kiman bi loss ase. Aro saman khan nopunchile toh ami khan saman kinibole afford kuri napari jai. Napai jai, saman hi nahile toh kutu kinibo? Etu para toh understand kuribi, etu para chutia kurile bi, ami khan chutia toh komti kurile bhal. Nukura bhal, ami khan faithful thaka bhal. Kile toh Nagaland toh ami khan sob manu la ase de, etu janai di ase de. Etu para Nagaland toh moikhan preserve kuribo janibo lage, morom kuribo janibo lage. Etu hi ase. Toh aji la video toh ami yate khatam kuribo, khali etu message dibole kuri ase. Aro ami, moi la viewers khan kiman jun sai ase, ami travel vlog khan bishi kuribo naparibo pare. Kile petrol bi etia toh ami koi ase na, ami 2 liter alise. Toh etu para adjust kuribo. Kile etia jam te toh petrol puisa loi na jaile bi etia toh petrol napabo. Etu para apni khan bi morom para adjust kuri dibi, ami ghor la vlog hi banabo. Toh apni khan moi ke support kuri dibi, share kuri dibi apni khan la friends khan ke. Toh next vlog te log pabo apni sob manu ke. Bye bye.